Alangli channel verified certificate alangli latum kehai atum aphan pinangji eneke. Alanglitum followers mate alanglitum sona watch time followers kapa-ongji aphansi alanglitum photo traditional competition, reels competition, lahai kipichot. Lasi alanglitum upload po, upload det pen ako puthot alanglitum belek aphan send po, competition po, pacheser pacheser po, pa follow neng, comments pineng, like pineng, share pineng po, anut anut aphan share po. Nanglitum bang aphan pa disturb tap ma, lapen nanglitum bang aphan video pa share toi toi ma? Lapen reels kabonai pen nanglitum ko-ansi alege dolo? Lasi labangso creator mate content creator mate account holder alanglitum halabangso abangphu abangphi aphan future aphan kemesen mate avarsai do ma latum aphan? సోసేకి అగ్గిరవ్వ మాదిరి ఉంటాడే నా సావే. Reels nangtum kabonai nangning hang-o ma? Lapen nanglitum income ingtung-o ma? Reels, reels. Lapen nanglitum kaprek account along nanglitum a-video photos cho-upload dun-o ma? With it, crew, drop. Kardom kadokave aphanta, puthot nanglitum kevangthu apot neli channel Neli Jang channel along kevangthu apot suri suri kardom pajirlo kadokave aphanta, apor nangchipidun apot. Pini labangso content mate video neli nanglitum aphan nangthan nangpachini ponji alamthe abangke lason helo. Je nanglitum reel kabonai, video kabonai, nanglitum nangning hangpikpik ma? Hangpikpik pulote nanglitum chopaduklo ma? Video kabonai nanglitum chopaduklo ma? Reels kabonai pu nanglitum chopaduklo ma? Lapen chopaduk pen nanglitum labangso video konatsi ka-upload mate konatsi laso video nanglitum kapaklangklang ma? Lalo, non lom ajahak atum, ajahak a-contenter, ajahak a-creator atum ke reels competition, photo competition, lasonsi bipon-o. Okorjang risomar, sarpimar, penang an atum videos kabonai aning hangpikpik, short video, pini kekan, pini acting, lason video bonai aning hangpikpik, time pass, kam kavele atum time pass la video kabonai aning hangpikpik, lapen alanglitum Facebook along tame nane cho-upload chokpo, nane seta WhatsApp status along ta chibikokpo. Lasonpo, kaprek kaprek atum abang laso video download pen alang channel mate alang account along upload po lapen tokponpo, reels competition, reels challenge lason piponpo. Lasi laso ka-upload along nanglitum aphan a-permission hang pensi ka-upload ma? Nanglitum aphan a-video nanghangsi nangpachesend toisi alangli ka-upload ma? Lapen kosonsi alangli labangso reels video challenge pini traditional challenge, lasi non ason ason dopik, alanglitum creator lo sitame alanglitum hala labangso creator mate content creator mate account holder alanglitum halabangso abangphu abangphi aphan alanglitum challenge competition lo, challenge lo pi, lapen winner kopisi pilo, ko-ansi prize poisa ne kopilo ne pitahailo, lapen ko-ansi pilo, ko-ansi kelonglo alanglitum, lapen future aphan alanglitum labangso a-reels competition pen hai pen alanglitum kopine future aphan kemesen mate avarsai do ma latum aphan? Tangte arjutha, alanglitum video bonai aning hangpikpik tahailo. Lapen labangso a-video kabonai ke mane reels kabonai maximum ke la okorjang atum lo. Pulote acting, role, reels kabonai. Pinso atum ta kabonai abang dopikpik. Lasi arjutha, non ke penang an a-content creator atum reel competition pine photo traditional dress competition upo amethang adim along upload po. Anparke alangliphan dak share po, la share noi, chopahaidun noi, bang pa-follow neng, comments pineng, like pineng, share pineng po, anut anut aphan share po, komane ajirpo aphan share po, hala ajirpo atum tame lahai video ke-share kangtungte atum ta dokok ta theklo, lang kelang si, po tahai mane tame account along bang share ingtungtedet atum do tahai po mane, lapen lason share tha, like pitha, comment pitha, lason karju kangtungte atum ta dopo mane, lasi lahai abangke pa-disturb tedet asonte lo he. Amonit alongsi aning hang pulote labangke nang share pipo theklong pen pulote. Nonke amonit nangli abang, nonke Nangli jongsi hala aphan nang message pilo, nang share pitha, comment nangpidun tha, like nangpidun tha pupo, hala abang comment pidun tungte tahai mane, share pi, sharing tungte tahai mane, mane kelang celeb pu kali amat sitame comment kepi abang tungte atum dokok thak thek nangpi di, lasi pidunde pulote jirpo hijang lata, em, chini chethek nangpo, ko pidunde puta lata. Choi meme asonpo lasi pidunde pipilo thak pidun tungte sitame lasi. Nanglitum lason abang ke klemkledet asonte, mane hala reels bonai kangtung atum tame, bonaiver atum tame, halahai lason a-competition along abang ke pidun nangne, lahai along abang ke alanglitum followers mate alanglitum watch time followers kapa-onji aphansi alanglitum photo traditional competition, reels competition, lahai pidun chot. Haidet pusitame ko-an lo nanglitum longpo. Ong-ai ta 10,000 mate 5,000 ansi longji lapen haidet aphi ta la poisa longpo, la next future aphan ke thangta avelo labang. Haidet pusita la-an chotlo. Kopine a-certificate, kopine sono alo kehai certificate lahai future aphan alangli channel verified certificate alangli latum kehai atum aphan pinangji pine. Alanglitum future tame chepaklang longpo je, jo ne kehaidun reels competition mate traditional dress competition pen kehaidun laso aning kan laso jo non ta do lasi. Kopine future mo ephrang along tame lahai pine competition along tame jat along tame laso certificate chepaklangdunji aphan isi avarsai pinangji. Jongsi nanglitum pine photo competition, pine reels competition pilo pulote poisa det le pinangji kali, certificate ta pinangji. Lasi kadokave ta arju tha, la reels kabonaiver mate reels kabonai, video kabonai ning thangver atum sitame nanglitum page along mate nanglitum account along le cho-upload ver noi, packet cho-upload ver noi, packet dak le chibi ver noi, nanglitum time pass pusitame nangli account, nangli channel along le cho-upload ver noi. Mo subscribe, mo followers, watch time, pine like, comment le ong-olo pulote nanglitum a-channel si puthot methupo lapen nanglitum si channel tame permanent income dopo, lasi nanglitum la content, reels, lahai photo, ne traditional dress pen dot thai ya, sitame nanglitum ke la account dolo mati de account alongsi che-upload nangpo, ladaksi nanglitum tame ladak pensi followers chepa-ong nangpo, content upload nangpo, nanglitum a-follow, nanglitum account, nanglitum a-followers si chepa-ong nangpo. Lasi komane channel, komane account monetize ne, monetize ne ne. Lasi hadak pa-upload ledetji aphansi nanglitum ta bor-i nangpo lapen upload det pulote nanglitum chehang nangpo, delete det non labang ke. Nanglitum chipunon lapen lahai a-video a-photo abang ke nanglitum account mate lahai lo account alongsi upload non. Pulote followers hai ta do-olo pulote watch hour ta pleng-olo pulote nanglitum account si puthot a-benefit mate profit dopo mate nanglitum channel pensi puthot income sita vangpo. Lasi nanglitum hadak jongsi pidunlo pulote pine haidunlo pulote 10,000 pine 5,000 bak longji tame along sore ti detpo mo next ke avelo hala abang ke lasi lo. Kadokave aphanta reels bonaiver atum sitame nanglitum nangli content chebonai non, nangli channel chebonai non, nangli channel along le che-upload non, nangli account along le che-upload non, permanent account pado non, nanglitum ansose followers, subscribe, watch time, income sita dopikpo. Lasi lason pine nang-upload pik ta pen challenge, photo challenge, reel challenge along nang-upload pik ta pen, nang-share pik ta pen, lason abang ke paklem kedet non, kadokave ta, lasi nanglitum aphanta nangthan non, nangli account channel along le che-upload non, income vangpo. Lasi kardom kadokave aphanta, lasi neli nangpachinilo, reels nanglitum account along le upload non, nangli channel along le upload non, lapen kelang atum tame aning hang pulote nang follow dunpo, nang subscribe dunpo, comment nangpidunpo, like nangpidunpo. Ilitum choningri are nangne jongsi langmesen pulote bang aning hang-o pulote nang like pidunpo, choningri pusitame hanghe atum pulote nangpidunde. Lasi kadokave aphanta choningrilo, nangli channel along le che-upload pame non, pamesen pamesen non, lapen bor-i ponnon, kaike ta bonaiver non, nanglitum income vangpo. Lasi neli nangpachini ponlo, labangso video pen. Kardom.